Anis an lína tá Pádraig Mac Congáil Príomhfheidhmneach Cultúrlann Uí Chanáin I gCathair gcéire a fáric fáilte dé an thlár. Gur maigad a gara. Támuid chun cáintiniu bhí Cultúrlann Uí Chanáin go príomhás náglah seo agus na pleananna tá a gibh don todhchaí a fáric. Ach dús lá bránach ba inné dé lún agus sucrad pathiúma níire nach raibh. Cinse ná agus ag teacht go gcuid go leor inné buas a fear céile ar nuirí fásta ná. Ach cuis han cealartha ach cibhnachain agus ahais don chathair agus do winter na chathair ag arc siar ar a bhain siad amach an bheirt acu a rí saol fada. Okay, an raibh mór an baint ag Pat agus John leis an Cultúrlann? Go bhfuil tú hain ní ró go ddíireach ach tá mé cinse thar na blianta gur haci siad leis an Ghaeilge sa chathair. Tá Cultúrlann Uí Chanáin hain measartha nua mar uirgnú agus mar ais don phobal Osclú an Fómhair bra nua in Gaelcholáiste Dhoire. Okay, go on, yeah. I just face con question a co ort. Okay, Lanimid Daróige. Hug me agus Carolyn Court a Chultúrlann timp da blino hen agus rinne me agla Raidió an láthair le Daróige magníris agus full me le gear a thar an láthair fashion. Louis ví sé caiint an sin. An féid just leabhar som fao star Cultúrlann Uí Chanáin Harnam léinte suas go dtí an láthainniu an a fáric? Cinse well téan cúra na hagriachta siar go tús na nDoire. Thosaigh sé amach mar rang Ghaeilge seomra amháin ar cíos don ihe chun an rang a chur siúil a dtíobh mógaí agus go gcéid in éisian tháinig grúpa Gaeilgeoirí le chéile agus fuair siad áit do gcuid féin a lár na cathair teach ar mhórfráid chéimis agus thosaigh siad a chur níos mó ranganna ar siúil ar leibhéal éagsúla agus mar sinnda agus do ar chéile tháinig fás agus forbairt agus an sin sa bhílis uair is dotha gur na rangana ag fás go mór agus na pleananna agus na smuointe agus na sprachanna ag fás leo. So tugu faoi Cultúrlann a thógáil go bunasa fuairgnú mór bra nua don phobal ina méo neart agus ina bhfuil neart aisina a bhaine leis an Ghaeilge an ceol cuasaí cultúrtha cuasaí álainne. Agus mar Harlíonn sé tá Cultúrlann Uí Chanáin ar an tráid cearna sa bhí an seanseach ina ró an agriacht ag féimú leis na blianta ribh sin na hachtóidí agus na nóidí. Agus ó asclú an Cultúrlann in Gaelcholáiste Dhoire tá fás agus forbairt tagcha a ríis ar an agriacht agus ar an foirgnú ó hen. Bhí an agriacht seo agin mar príomh partner sa grúpa agriachtaí a thug agus a bhall fláceáil na hÉireann go gCathair in Gaelcholáiste Dhoire agus cuid den éireacht na phléie ina dhééisin modulation agriacht seo na gur ceanú coppla fuairgnú eile in Acalinn agus níos tá ceirde airgnú in aice le chéile agin agus bainann sé go mór leis na sprachanna atá agin chun cathrú Ghaeilge agus Gaeltachta agus cathrú cultúrtha a orbairt an seo lár na cathair amachchan seo. Okay, yeah, táis gom faoin na plan sin. Tuci mé arás cogat faoi sin a gceann chuint náméid. Ceist arúnach an éras. An bhfuil sibh arás ag obair níos maras go ná tréis srianta COVID-19? Tá muid gá sa bhela ceart láné lé agus dé ar né
Tá leis níorne dhéanú tá ar ninid dridte don chuid is mó don phobal le bagna blian go raibh anuas an tam seo an nuirí hacrímuid oscailt agus rinmuid oscailt agus thugmuid rangana agus daoine arás hiag na seomraí ranga an tam seo an nuirí ach ar an droch uair measartha gasta hui cursaí COVID an August an taobh seo tíre agus bhímuid ag dreidim arís I mí dhearafór. Díreach churmuid tús leis an oscailt arís inné bascail muid ar gafe agus bémuid ag chur tús len ar rangana ceáil. Déluann se hagin an tríú láideag agus chuirmuid tús len ar rangana Ghaeilge a lig an luan dar gan. So seachtain inné seachtain cinneal oscailt wog anis ach tasú agin gur seo an oscailt dhearnach agus go mémuid ag fannacht oscailte. Okay, agus de gná beidir rih COVID in nídig Louis tú rangan a Ghaeilge agus ceálan sin. Cad a bhín ar siúil, cad eile a bhín ar siúil nó bhfuil éonar eile ar siúil sa Cultúrlann Uí Chanáin de gná? Yeah, ó lá go lá bhíon rangan a Ghaeilge ar gach level agin agus so ó one rangana agus difriachtaí idirthú fásta so seach level ar an amman bon ranga hain bon ranga dá suas go dtí an tardrang is daoine fásta don chuid is mó a rasslaíonn ar rangana daoine go leor acu daoine níos sinne fásta a rasslaíonn ar rangana rihan lé agus rangana ihe Chomáile sin deanamid na chuirmuid rangana ceáil in go leor uirlaisí éagsúla ar fáil a an lá. Go háirithe inné am scola agus a bhfad níos mó daoine óga ag teachtaigh na rangana ceáil inné na scola. Chuirmuid béim ar an ceáil tradiisianta ach chuirmuid fáilte rih an cinneal ceáil fásta. Tá gCathair an bhain uirla agin agus is áit hábhachta í sin do ghaoine teach le chéile go háirithe daoine a bhíon ag freastal ar rangana so rivan rang nó anéon ranga cup an cafe nó lóna ail agus tá muid ag maithú sin go háirithe le blian go leithe nuas an aspa nuair tan spás socialta sin dreidte do ghaoine. Tá sé de tábhachta go mbíonn deisina ag ar bhfuilimóirí couple of facal no Ghaeilge úsáid tíh muid an seomar ranga chomáis atá sé ní hanan an rang ar zoom a gcónaí is atá an fearrad. Agraim muid imachtaí agus ceol churmatha rialta agus agraim muid féile bbliantúil gach mí feire dar bainm féile in bulk. Agus chomáile sin tá club óige le an Ghaeilge agin. Agus tá sé sin ag freastal don chuid is mó ar na pláistí ón trí Gaelscoil trí Bunscoil Cholmcille sa chathair an seo chomáil le déagarí agus ísgrúpa eile. Siúd club ógras nó factus an Bíon muid ag obair le cumann na bhíon agus fórm na nóg agus agraíochtaí óige eile. Ach níl sagam bhil baint ní dálam go baint a figúil agin le cinneal agriacht náisiúnta. Okay. Le go ar nó ógras. Okay, Louis tú an sin gohfuil trí Gaelscoil sa chathair. An dógan le Gaelscoil na eile go óla cuairt ar bhar fiú le daoine scoilna ó phoblacht a hair in san áireamh? Tugann scoilna cuairteáin go cinse go háirithe a rí féile imbach mar a dearm a mí fiáire. Is minic agrú muid imachtaí ar leith déirithe ar na scoilna déirithe ar ísgrúpaí áirithe. Chomáile sin ba chuirú a lua go bhfuil clár ideitheis inta fiúnta agin agus tá sé sin ar siúil le neart blianta inis. Tugtar leargas ar an scéim agus an rudatá na go mbíonn forbairt múnseirí Gaeilge lá aimseartha fástathe faoin scéim sin
agine sa Cultúrlann ach go buna sa óla go lá agus a réithna seachtaine a réithna scoil bliana caihí siad a gidama fad a muí sna scoilna sna scoil na Bearla ba chórdúra sa chathair a ggóil timpeall hartfa cuaig scoil déag sa chathair a ggóil seaigh na scoil na Bearla agus ag teagas bon rang na Ghaeilge the isgrúpi éagsúla sna scoil na Bearla sa chathair so is de mai sin donna daoine óga blas sa ail don Gaeilge go háirithe mar leis an choras iditheis ó thuaí ar ná nuair chéan daoine óga hiag an bhanscoil bíon an ré acu do gra Kenchanga a dhéanfaí siad staidir ar amachtain sin. Okay. Yeah, that's going to go on choras idigus difriúil idir thuaí agus ó has. Tá acadh ceol gaibh nach bhfuil an féidir just insin dom faoin cuir ar ag libh é seo a bhhanú? Cinse mar dearm tá is linne ceile argnú inis so in Gaelcholáiste Dhoire bhí Cultúrlann Uí Chanáin agin ach in dhéana phléie agus an fáis agus forbairt a bhí ag teachta ar an eagraíocht go gasta leis an éirne dhéanú ba léir go raibh níos mó spáistí agus mar sin an couple of blian in dhé na phléie bhí deisna hanig na deisna níos an an couple fuirgnú díach an Acailinn a cheannach don eagraíocht. So an cean díach in Acailinn sin acadú ceáil chihín í chathairtaí nó an tacadú ceáil agus tá sin díach ag rint buala leis an Cultúrlann so tá sé díach an Acailinn agus sin an fuirgnú ina Meán ar rangan a ceáil ar fad so tá an táhaing go bhfuil an air sin spáis agin go diglinn ar rangan a Ghaeilge a chur arsúil an san Cultúrlann agus na rangan a ceáil a chur arsúil Belbaris. Dún chuid is mó mar dearm bíon a bhhad níos mó daoine óga ag freastal ar na rangan a ceáil agus go háirithe in dhé am scola tuci sé díreach hiag an acadú chun freastal ar ranganna le daoine eile ranganna grúpi agus ranganna in rúpi baga nó ranganna éonar ar fáil fásta agus léir mór uirlisí tradiisianta agus gCathair agus piano agus an sort fásta. An bhfuil an Cultúrlann aithinte go mór san I gCathair Géire agus an níor thuaisceart go ginearálta mar ionad le haid cormac a ceol agus le héad? Tá go deimhin idir is tathe gur a ggóil siar ag an phleá táimíonn seo couple uair is tathe gur sin a chur tús leis an aitheantas mór sin sa taobh seo tíre agus go náisiúnta fiú tá I másc na bhuaigniú atá in ar sealamh tá an tean aglis an mar thugammuid ar sean aglis presbytéireach tá bagnach gachéad bliain d'aois agus tá sé úsáid agin le deim líana anuas ar waithe le ceolcharmatha móra náisiúnta agus idirnáisiúnta agus bhí sé stathe go bhfuair sé an taithiontas mór sin mar áit éanta fahinne ceolcharmatha a rith na phléie agus ó hen agus mar dearm a rith ar féile bliantúil mí fiáire go háirithe agraíonn muid sneart ceolcharmatha Thugam lista an aine a chéin an a lé amach ar fémuid sin seo an láir fád beidir. Okay, is just muoine bheith go se bheith úsáid an sean aglas sin chun ceolcharmatha chomhfá. Luí tú go bhfuil cara fórganamh a gcuibh ar an sráid céine I gCathair Géire. An Cultúrlann an acadh ceol agus cad é an péir eile? So an dá cean eile an tean aglas sean aglas mar dearm agus an cean eile tugammuid an teascoile ar agus éis tá sé sean bainte le star an aignimh sean teascoile a bhí an agus seachas an Cultúrlann atá ina aignú Master nua go fáil
Tá an trí nu eile bag na ghaciad blianta éis agus an trúr acu listíthe. So tá takeadú ceáil úr den tail ba é sin an mansa a bhain leis an aglas ach an éis takeadú ceáil é. Tá sé sin tá foiignú sin nuaite agus waisithe go hamlainn agin. Ó bhí creidim ó bhí ghaimhíle sa cuaigéig an. Tá maidir leis an dá nu eile an tean aglas agus an teas scoile. Tá sé go héintach mar aignamh ó thaobh cuasaí ailteachtaide agus ó thaobh na stara a bhain le ach leis níor na dheanú tá obair le deanú orthú agus sin bain sin leis na sprochanna atá an agracht an isis sanam atá roin agus níos bhaid searmí fásta. Bhís ar tí ceiste chuna cóirt ní commodí mé thuú bhhaid a fórc. Tá simú gom go spéisialta ar an phlean atá gaibh le haid ceathrú Gaeltachta in nDoire. An féidir níos mó os a thuirtún faoi seo agus beidir le aon má tá aon mór phlean na eile gaibh don todhchaí? Kinse well fragra mé an darnachuid den ceist ar dús. Maidir le pleananna na heagraíochta a go hantasaí bhhailinn an dá nu eile sin na todhchaí na forbairt go hiomlann agus an tean aglas nuachain sa dá go bhfuil sé go hiomlann nua aimseartha do ceol chuirmithe agus amachtaí. Agus an foiignú eile an teas scoile bhhailinn sin na forbairt mar hálaí cónaithe do gCaeilge atá ag freastal ar an óscoil an seo go háitiúil sa chathair agus féitte sin na chéad hálaí cónaithe gCaeilge sa tuaisceart. Níos ginearálta maidir leis an chathair mar a deir tú cuasaí gCaeilge an seo galú neart go neart luí mé na Gaelscoilna tá Gaelcholáiste Dhoire níl seach deafúr ón chathair agus tá sé sin a galú neart go neart mar bhanscoil le nGaeilge fásta an darna ceann sa tuaisceart. Tá beirt ifiga Gaeilge anis ar an cóirle áitiúil an seo tá an Cultúrlann Virginia ar ná ag Berlin. Tá níos mó grúpaí Gaeilge eile ag teacht an cins na bhailte atá hartdaín a ddíróin in ina seoin a ddír Chanáin ag Contae Dhoire agus muidir le ag teacht le chéile agus a cóibriú níos mó agus níos mó amachchan seo. Ar ná tá deis a roin maidir le ddíreú isteach níos mó ar an phleanáilteanga agus plantanga a chur le chéile don chathair ar fad agus don taobh seo tíre fásta le incur ó an duine agus an grúpa a bhfuil sam acu sa cheist agus san áhar agus sin é go bonasa so maithim go an taithí geall. Bheadh sibh an mar gheall ar an próséis pleanáilteanga anáil mar líonar Gaeltachta nach mé? Sin an sprach mar agus be go leor bontaistí ag baint lei sin agus támuid san áite bhfuil muid faoi láthair go leor bontaistí agin agus go leor ibre ar siúil agus sé sin chuid an obair atá roin inis bheith a cóibriú le chéile na grúpa Gaeilge ar fad na scáilna Cultúrlanna grúpaí agus eagraíochta Gaeilge an chóirle an óscoileanna é le ibrú amach agus a chur chun cin adrian hain mar tá sé faoi phobal na Gaeilge tá agat sa chathair agus sa taobh seo tíre níl pobl an bharla go le dheanú dúine so is fuain a héin atá sé ach támuid bra abalta dá agus tá sé roin. Agus tá thula méid go factas le haid Gaelcholáiste sa chathair freisin bhfuil? Se ar ná Saint an rudaigh go bhfuil Gaelcholáiste Dhoire gáil ó neart go neart ach tan taobh sin a gcónaí an sa chathair hain fásta agus bhí uaireanta an nuair a bhí sé an cinneál faoi chrúthanna éagsúla mar scáil nó mar chrú fásta tíbh si de bhanscoil bharla. Tan taobh an agus tá obair le deanú
agus bíon lear mardíine a gáil don Gaeilge sna Bunscoil na Barla ná fásta mar áhar agus beidir nach míon daine ag smúinú ar sin nar támuid a caint faoin Gaelscoileach ná Gaeilge ach gCathair ó thuaidh sin learú mór takeíochta na líon na naine ag réanú an Gaeilge gCathair na daine óga ag golfríd an Bunscoil agus mata sé go fáil ag Janú Staidir ar an Gaeilge hart fan am na scrúdathe dearnacha na A-levels na an scrúdú sóisiach. Ó me gart chun rá gur is sort plan man ó fad termach iad na planna chun carthú Gaeltachta agus Gaelcholáiste a bhunú? No, bhfuil sé todhchaí go méid siad ag tarlú in éon am an mbliana an bhblionn sé thuúin le? Well, brahan sé ar de chainmhíú agus de chuir sios héananas ar go leor tá go leor dul cinjananta ar ná. Tá obair ar bhealach is léir gur nuair a hagann tú an sráid seo lár na Cathair is léir idir an agriach seo gine agus comhthaíocht eile ar an sráid atá ag grána eile gur is léir gur sráid Gaelach ar go leor bailí is cosú go gCathair Gaeilge ort ar an sráid fástan a go glenthí tú Gaeilge sin ráite. Ma tá muid a caint faoi cathrú fírinne de lár na Cathair nó den Cathair a dhéanú ina Gaeltacht ar ná tá go leor ibre le chuiristeach ach tá sé sin roin agus tá sé ina bhaontaiste go mí muid a caint faoi agus a chur cin mar sprach. An bhfuil tú winníach gur ná rá libh cathrú Gaeltachta ifigil a bhunú sa Cathair? Tá a héin muine agus tá sé seo ag baint leis an Flaantanga agus léanarí Gaeltachta agus go le héit fásta sílim gur léir do go leor Gaeilge tásúlagam gur bhfuil taithí inta in an don Gaeilge na Cathairtha ar fud na tíire seo ach gohhain an obair anú agus bheith sillir modula sprachana agus fíisina agus caiith an cóibrú a bheith an fásta ar ná. Teige muid na deacrachtaí a bhain leis an saoil agus an teanga sna Gaeltachtaí tradiisiúnta agus tá mé muine a faoin na taithí sin fásta ach gCathair tá mar dearm nuair a chuann tú cursa Gaeilge sa Cathair seo sa láthair nua a Gomperid leis an nDoire ó siad cé go bliain ó hin tá sé deacar fiú chu a bhacail is nuair a smaoininn tú ar na scolanna gCathairthe agus go sé an irid sin níos feicilí mar cheanga agus níos caiitinta agus níos fáilte níos leithne curtha rimpi. Agus táiste gom nach bhfuil leis cean na bhád ó Cathair Géireann dur mar soldum agus tá leis ceanan mar bailte seirbhísí Gaeltachta freisin so tá an pleanála teanga ag dul a roiig ar an taobh sin de Cathair Géireann agus ar an taobh eile mar ó thaobh Belfast a freisin le háid líon ar Ghaeilge. Tá an obair ar siúlgah agus is fórgan of álín atá gcuibh agus luí níach mé na trí fórgan of eile bhfuil níl aithne go mórthú. Bé teach agus deas ga freiscin níor lemuid fiach luí tú go bhfuil sibh go obair le hoscail óla chun lóistíí na chur fáil do bhicléin Ghaeilge freisin deas mína bheith sin freisin. Mas méad is féidir a coint fi sin ach chun teachta dro I dhearra an aglah a fork an bhfuil rud nó bhdaí sa bhreis ar white leat inseont don maidir a Cultúrlann Uí Chanáin dóibh siúd atá géisteach linn ar Raidió ar maidir clé inniu? Well, ar ná teige muid a le go bhfuil neart rangan na Gaeilge ar siúil ar lína le bliana nuas mar ólas don na Gaeilge I maiile clé tá géirí snás a chur ar a gcuid
Ghaeilge gheire nó Ghaeilge Gaelú nó Ghaeilge ar thuiscirt. Bé Virginia ag leanúint le rangana líne chomáil leis na táimeigh dú go mór le rangana a chuirteráis ag an seomra ranga ag an seachtaine nach rá fásta ach bé muidir fásta ar an dachrá bé rangana sa seomra ranga a gin agus bé rangana líne a gin so níl buach rih gunnerbí inéan nó thar lear Clary lenar gidrangana hain arish mas simla ní ga spléchu chuirt ar an lechan Facebook agin Cultúrlann Uí Chanáin. Agus tá sé ar Twitter freisin nach bhfuil. Yeah, sé Twitter agus sí Vigilín agus agus just like just sort of imíonn tú cén chuí gur féidir le daoine beidir duine nó daoine gaiisteach le nniu teagháil dhéanamh leat nó libh atá gobar ar cathair gaeltachta a bhunú? Hiag le arís teachtaachta chur hiag an leathan na Facebook ná má tú ige gáil teagháil go dtíach lomsa ní ga riomhfásta chur thugam hiag Pádraig Padrig at cultúrlann.org.